Aya zimiksho eina haophoklaga, Jishu Khristali Gethsemane yāmguili Judasna betray sāda, Romewui shipaibingna Judasli ngasolaga Gethsemane yāmguili seihā sākhangathabingli seihā sārumda leilaga, tukkakhuiwui eina haophoklaga arui rāshungda, Jishuli kashurabing, Jishuwui shimkhurbing, Jishuwui ava, athumwui vang, physically, emotionally, psychologically, apong kathum eina stress sālāk eina pamda khalei zimikshona. Phasāli athum vānhaira. Athumwui kuingatok chikhala, shipaibingwui sākashi, acham aram, Jishu Khristali athumna sāda khalei otsak chi yanglaga athum ngasheilāk haira. Kala emotionally, athumwui chikhamachā, athumwui ningphanin katonga chi kairara, athumli khangachee khangachāna pemhaida, khangachāmna pemhaida, athum hi ara athum khalattawui emotion la control masātheila, athum hi chotlāk eina pamda khalei, emotionally harass sāhailaga leida khaleiya zimikshona. Jishuwui vangla chi papama. Ali Gethsemane yāmguili rātukkakhui chieina haophoklaga, Pontius Pilatena Roman soldier bingli sāthatkhavai order shokhailaga, misanghailaga, ali Jishu Khristali ithumna chapter 23 li wui verse 47 li pāphoklaga 23 wui kakup eina tangda kapā tharan awui whole scenario chi theiya. Jishu Khristali chākachotta sāchei milaga, khangashei kachot phunglaga, awui krush chi ali chiphunlaga, naolāk eina Calvary kaho kaphungtung chili khāngkai. Calvary hi Golgotha wui, Golgotha hi makaphā makhayā, khali kasā, morei kaphunga, ain kakayabingli shaothatkhavaiya apamna. Chili khamashunga Jishu, morei makasā Jishu chili ithumwui vang eina ali khāngkakāna. Jishuna zingkum 33 tangkhai okathuili rāokthui. Chi rāokthuilaga ana awui khamor eina morlāng tui akhala mamatuimana. Awui otsak eina khangui khalāng ot akhala masāmana. Awui chānhan lāhanli zakkashi ana khikha mamatuimana. A morei masāmana. 1 Peter 2 wui 22 li, "He committed no sin" da hānga. A morei masālākmana. Hebrew 4:15 li, "He has been tempted in all ways." Ithum thāda alila apong kachungkha eina sui. Ana zimiksho 40 thang ngashun ngayā fasting kasā chitharan ali chipina kasui rāsui. Kha a morei masāmana. Luke 23 wui 4 li kapā tharan Pontius Pilatena kathumshida yaruili hatte. Ina mipao hili khangui akhala matheimana sai. Kha yaruikhonna ali yuihaida ala yarui ashangvawui kongkhalui chili kongluirumhaowa. Ana yaruiwui kaphaning sāmihaowa. Ana apāng machikreka. Kha awui wuklung mamachikthuwa. Chiwui vang eina Pontius Pilatela chili fail sāhaowa. Khangui makhaleiya, khayon makhaleiya Jishu chili athumna chithāda krush tungli khāngkālaga shaothatda khalei chi. Ili hānglu jiakha okathuili mathingayimeikap kaji mi chiya Jishu Khristana. Khiwuivang mi jihao? Jishu Khrista hiya union, hypostatic union na theological term li, a hiya khangaruma khanina. Mikumowui khangachā eina Varivarāwui khangachā chi ngarumlaga Jishu Khrista hi kashokna chang. Ana okathuili kharing chitharan awuili khani leiya. Human nature and divine nature. Human nature sāda a hi awui krush tungli hokathāng tharan a ngasheihaowa. Human nature sāhaoda Jishu Khristali kapharā eina thuilaga ana zingkum 33 kharing chili awui phasārinli haksanga, manglārinli haksanga, aworla mataisanga da ithumli, ithumna Luke 2 chili pākha Jishu Khristawui rarkakā chi thei, chi human nature na. Divine nature verse akha hānglu jishi kaja, Jishu Khrista hiya makhangacheina kaja, Ana John 10 wui 30 lila hānga, Varivara eina i hi akhana. Kala ana John 1 wui 1 chili mathingrik eina hānga, Varivarawui tuina, haokaphokli tui chi leihairasai. Tui chi Varivarali ngasosai kala tui chi Varivaralāka. Jishu Khristana Varivara kala mikumo, 100% God and 100% man sāda krush tungli haokathang tharan, mikumo akha sāda awui limitation leihaowa, awui yang chili, awui ashee kashok chili, ali shāchei khami chili, awui khangashei chi maphungrarmana. Kha Varivara sāda, Varivara kasāda, ana kathi chili khāngshapa. Hi miracle na. Chieina Jishu Khristana ali krush tungli haokathang tharan, shaokashan chitharan, rimeikapta ana khavāva akhon chiya, "Father, forgive them." Avā, athumli pheomilu kaja, athumna matheithangmeimada kasāna. Athum chi khipā? Roman shipaibing chila, Romnao ali shaothada shipaibing chila? Maningakha Jihudiwui kathāna Jishu Khristali, verse 23 wui beginning chili pākha, Jishu Khristali shaothat khavai apong kaphābing chila? Pharisees bing, Sadducees bing, scribes bing, ain kasingabing chila? Jihudinaobing chila? Chi maningakha Jishu Khristawui kachon, puhon sari, lottery kasā shipai mati chila? Chi maningakha Jishu Khristali machoror mashokharorabing chila, ali kashaowabing chila? Maningakha yarui ashangvana Barabbas li chihohaolu, Jishu Khrista chili shaoshanhaolu da khavāobing chila? Maningakha awui kathi chili rākhayang katonga, mik eina rākathei katonga chili Jishuna pheomilu da kahāngla? Katonga zangai chili. Nala ila zangai. Aja ithumna cross chili yangungda, yangvāda khaleina. Yangungda khaleina. Old Testament li Abraham longna, Moses longna cross li yangkhavāna. Jishuna thangkha thimira. Ithumva Jishuna thimihaira ara yangkhaungna. Thākha ila nala Jishu Khristawui kathi chili eyewitness. Biblically hānglu jiakha ithum katonga zangda lei, ithumli Bible na mathingrik eina kapimihaida lei. Katonga zanga. Jishu Khristana pheomihaolu kaji, athumli pheomilu kaji hiva, Jishu Khristali shitsangkida khalei, ali khuisangkida khaleibingwui vang phayet khamiya seihāna. Chiakha khangashei kachot atam chili, yangkupkahai atam chili, khaliyabingna khavao khon chiya, cross li khangkakābingna vaoda khalei akhon chiya, khon kashi tui, khangashei kachot tui, ili chothaira, ili malung vāthaira, ina athutkhuira, i machihomara kajiwui khon kashi tui mang matui, Jishu Khristana awui wuklung chi leikashina pemting haoda pheokhami tui matuihaoda. Hi matakhak kahai, shapshi tuili jiakha unfathomable forgiveness. Matheivākharar, mamachukvākharar pheokhami lāka. Kachangkhatva Jishuwuili, a hi Varivarana. Cross li khangkādala, still he is God, God man. Kha ana kazingramwui tekhamatei wungpamkhong chi horhailaga awui pangshap katonga chi ana voluntarily give up sālaga, ana human nature, human form eina rālaga ithumna Philippians 2:7 li, he emptied himself, kenosis, Greek tuili jiakha emptying self, hamli tara zangda khalei chi haithu korailaga khikha makazang. Ana chithāda cross tungli kathina. Awui tekhamatei kazingrao, kazingramli, kazingraona ngashun ngayā, ali khokharum, laa sākhami, avāvawui wungpamkhongli, awui yapvangli kapam chi ana nothāhailaga, okathuili rālaga, si masailāk eina nawui vang, iwui vang rāthimida khalei hiya matakhak kahailāka. Aja zimiksho hi ithumwui vang pheokhami zimikshona. J.C. Ryle na hithāda hānga. Jishu Khristana ali cross tungli shaoshanlaga, awui pāngwui eina ashee ngayida khaleoda, Jishu Khristana khavāva khonna hi. Avā athumli pheomilu. It's a prayer of intercession. Ana phayat khami seihā chi, awui asheewui eina great sacrifice. Awui chikat khami ashee china ngayida khaleoda, Jishu Khristana seihā hi haokaphokna da hānga. Mashunglāk eina khuiya. Ana aja awui phasāwui eina ashee mangayida misāna chi ithum aja sāda Jishu Khristawui tekhamateiya awui mangā hili church da maleisāmara. Kha aja awui ashee mangā china ithumli church da called out assembly ithumli aja Varivarana phākhuilaga, hokhuilaga, makatharabingwui eina, morei kaphungabingwui eina, ngakhai khangai eina, tharmikahaiya, justified sāmikahaiya mi avāva sāda ithumli aja hili khuirāda khaleina. Nathum saikorali ina arui ngathor Calvary wui krush phei chili thanvālaga witness sāngasakngai. Jishu hi, who is Jesus for you? Arui ngathor Jishu Khrista hi nawui vang khipālāk khala kaji hi question sāngasakngai. Ina naolāk eina ina khani khangahān sāngai. Na Jishu Khristali makhuisanghaira. Hi nali toilāk eina church li pastor na mangahānsāmara. Nana ramli nali toilāk eina mangahānsāmara. Kha arui ngathor hi na Jishu Khristana chiyākha hakmahāda pheomikahaiya, thimikahaiya sacrifice chi, chili na sharuk makhuihaira khala kajina. Makhuiakha hiva shivamnara. Hi ithumli Varivarana khalem eina khamina, leishida khamina. Kha chili condition akha lei. Jishu Khristana seihā kasā chi, chili ngalāngda unconditionally pheomihaolu kaji maningmana ina kahāng thāda. Athum katongli avā pheomihaolu, laga ngalāngda athumli thāda Vareshi sāngasakhaolu majimana. Kha Jishu Khristana seihā kasāpava, ili khuisangkida khaleiya mibing katonga chili pheomilu ning khangatei tharan kajina. Jishuna seihā sākhami chili katongali pheomihaira kaji maleimana. Condition akha lei. Faith. We are saved by grace through faith. Shitkasang manga eina huikhami samphangki. Na aja huikhamiya mirinli ringda leika maringli. Church kaching kaji chi haisālu. Seihā sāching kaji chi haisālu. Serious sālāk kahai question akhava, are you saved? Na kachangkhat, na mirin kathar onhairala? Na kachangkhat Jishu Khristali zanghairala? Mazangakha khisāda hiyākha atam extend sāhao, karan khavā phara, ajana atam maningmala? Kahiya sāching kahai tui sāhaida serious masāthurara. Kakhaneli, ina Vareshi akhana da testimony share sāhailaga church li, ngasotnaowuili, camp li, Vareshinao akhana da nganingkalaga, choir sālaga, laa sālaga, Vareshi sālaga, na pheokhami mirinli ringli ka maringli? Iwui question vāra hina. Na kayākha pheomihaira, khongnai, na khongnainaoli. Nawui ngasoda chili kayākha pheomihaira. Nawui shimkhur achinā ngarāli kayākha pheomihaira. Nawui church kathānabingwui makakashung chili na kayākha pheomida leika, na hajatda lei. Nana church kāda khalei hi, ina church kāda khalei hi, kathānabingwui system chi yangkida kakā ka, maningakha, khalatta reisangkhavai, haksangkhavai, khalatta tara chaikida kakā khala kajipa hi machukngasakngai. Aron, ithum Vareshinao kachungkha mapheomi kharar, mapheomi khangaiya mirinli kachungkha ringda lei. John MacArthur na hānga, mapheokhami kaji hiya, unforgiveness is like a ship with an anchor. Seipeng khara china ara kathuk chili phashan tithaida, ngayi kathukli phashan tithaida, jahaz chi, marikhong chi mangathupaila khalei kathāna. Mapheokhami kaji, nana mapheokhami tharan, nawui, na hiya seipeng kharana nali block sāhaida, nana vāki kaji apam khamathāthā kachungkha chili mavākharar kathāna. Nana zatka jiakha seipeng khara chi yorshithaolu. Na aja nawui, na hi marikhongna jihaolu. Nali aja seipeng khara kayākhana khalaphaida lei. Mapheomi kharar mirinli mi kayākhana ringda lei. Mi kayākhana pastor wui agenda, shimli, office li, khangkā zatda lei. Mi kayākhana church wui kathānabing hi pinpoint sālaga, Kayākhana WhatsApp group li ngashun ngayā mapi mapamla, church wui kathānabing hi kayākha zatda lei. Kayākhana shimkhurli pheomitheilu, zimitheilu, leishitheilu da WhatsApp li, Facebook li upload sāda lei. Ithumwui challenging sālāk kahai atamna. Victorian era, Victoria wui, Queen Victoria, England wui atam chili, athumna ringda khalei mirin chiya church kāra, athumva branded mang sangra. Athumwui branded ngavāser kajina. Sari khamathāthā saksālaga church vāra, athumwui kumhei vāra, ungra, Queen Victoria ko England wui, England Queen wui atam chili. Kha athumwui shimli problem na puitingai. Preikhar khongma, divorce kasā khon kazār. Lala yaruili shoka manarim shoklaga shimli ungthaoda preikhar kongkang, kongkang ungmalaga okthuiya da hānga. Victorian era wui atamli England li atam chi arui athumli kānthuihaira, sānghaira. Ithumliva arui wave chi arui ungkazangna, ithumli chi shokda lei. Church kāra, wuklungva mapheomi khangai wuklung mang, ala chithai, ai, ala, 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 atungshang kha ala sanghāng, ta kha ala ta hāng. Kha iva, kachangkhatva iva eina haophokki jila. Iva hithāda, iva ngazanda, iva makashungmada da haophokki jina. Kha maningla, ai, chila, chila, chila. Laga Jishu Khristali makhuisanghaira, ai khuisanghaira. Bible li hāng ina verse exact malai, "To whom much is given and much is required." Varivarana tarākha mikahai pa chili, tarākhana expect sāi. Varivarana pheomikahai pa chili, mipa chiwui eina khangateili pheokhami chi expect sāi. Varivarana ithumli pheokhami leimamang maningmana. Pheomilu kaji, nanala mili pheomikhavai, pheomi maronlu kajina. Kha aja mapheomila leida lei kha. Aja khiwui eina Tangkhul Church, Tangkhul Vareshiwui churches pastor bingna aja ningai mamathārarla, kakhanang shikafuna pemlaga church kachida, ram kachida pamda khalei khiwui vang, pastor bingwui ningai kahor khamathā kali vāhaira? Members bingna maningmala? Pastor na sāyon khaleoda, apreivana zatyon khaleoda, apreivana hokkhani kai khaleoda, tui chi rā chiwui eina, rā tang kajiwui eina rālaga pastors wui shimkhur kachida rot marat khangasak. Hiliva university li tamda, nao khani university li kāda, tolop chi mangkachangda, preivana phei pāngkailaga, yaowui, yaowui da, ngalāngpheida khaleiva matheila. Ram church member na phap matāmilākla. Hini, chini, hini, pastor preiva kasai kapamlu, otla masālu, Bible pālaga pamlu, lipstick teilaga pamlu, ruvai kazaklaga pamlu. Khi sāokida? Pheokhami kali lei? How do you judge this morning to me, to you and to your neighbors? Nawui wuili kapam, yali kapamli na kathā bichar sāda lei arui? Nana aruili yangkālaga ina bold sālāk eina hili, ngaingapa ungmachanna bold sālāk eina, ina nathumli challenge sāda khalei, nana ili kathāda judge sā? Ai, mipa hi marna matui. Chila, ningshi, Good Friday na. Mipa hi kahennai. Ningshi, Good Friday na. Pheokhami zimikshona. Iya pheokhamili focus sāra. Minute 15 kāhaira. Ningshilāk haira. Aruila preacher khamathā kachungkha leida lei. Kha ina, Jishu Khristana ithumli pheokhami chi hithākho. Awui pheokhami aman chi hikho, thākha na i khi sāran khala kajipa chi hāngngai. Aja ina thuida, ina akha request sāngai ishi pastor, associate pastor, kala ishi workers bingli pheokhami zimiksho ngasāki kajina. Athumli khangazan kachungkha leisāra. Kha mamalaihailu, ini chungmeida ngazana. Inili tamchitheikida Varivarana athumli chihorā kahaina chieina, athumli pheokhami zimiksho sāsa, aja zingkum hina thuilaga pastor bingli appreciate sākathei, leishi kathei, phazat ho katheiya mi avāva ngasālu. Ngasāsa kaji hi ina nathumli saikorali shilāk eina hānghai ningshihaira. Ringkaphā Good Friday wui salam eina kasāng khami eina ngasoda ina ningkashi phongshokngai. Ngazanlāk kahai kahai ilila, Pastor Longna church wui kathānabingna shitsanglaga ili aja atam khami hi vang ningshi. Matailāk eina iwui SAICS wui, ili ngasoda tamda khaleibing, ishi Tangkhulnao thāda khalei da lei. Athumna, cho, i aja Imang maningna ashangla matuirarma. Ashang ini matuihaora kho chieina seihā tarākha sāmi iniwui vang. Kachungkha sokhami ngasai. Tangkhul tui eina khamatui hi pak maleimada, stuck kasā tarā leida chiwui vang pheomilu. Iwui aming Mahoshin Kashung hoye, i Chadongnaone. Ishi chinaongarā tharuk lei, ina khararne. Ishāvā government wui otnao akha sālaga ithumli nganaokada, Vareli, ishāvā ishāvā hi Vareli ngacheelaga, seihā sālaga ithumwui vang ringkhamine. Chiwui vang ningshiye. Aja ili mihaida khalei topic hi ina mapheitāranglakha, khiwui vang eina Jishuna tui hi, phrase hi khiwui vang eina Jishuna tui hi hānghaokhala kaji, kala khipāli kahāngkhala kaji hi mathāmeida theikhavai, verses 39, Luke chapter 23, verses 39 wui eina haophoklaga pātāse. Bible singkha katongkhana yangmise. Luke chapter 23, verses 39 to 43. Ina Tangkhul tui eina pāmige. Yomnao khani chiwui ngachaili akhana, "Na Khristana kaji maningmala? Na khalattala kala inilila huikhuilu," da zeida hānga. Kha akhapa china hānga, "Nala ngaraikacha shongran samphangda leilaga Vareli mangacheemala? Iniva inina sākahai chiwui athei samkaphangna. Kha ava khikha khalāng makhaleimina." Kala ana hānga, "Jishu, nana nawui wungramli kazang tharan, ili kaphaningungmilu." Chieina Jishuna hānga, "Kachangkhat eina ina nali kahāngna, na aja ili ngasoda paradise li pamra." Kashika seihā sāse. Leikashiya Varivara, narao i nawui hangphat pamli nganinglaga, nawui kathara tui, nawui yaonaobingli shākhi sākida leida lei. I ngazanlāke Varivara. Kha aja zimiksho Varivara nana ili shichinmilaga, ithum saikorali sokhami atam ngasāngasakmilu. I would like to pray that you will bless us with your happiness because of the name that is glorified above all names, in whose name we pray. Amen. Kachangkhat eina ina nali kahāngna, na aja ili ngasoda paradise li pamra. Shepshi tuili kateokha mathāmei. "Truly I tell you, today you will be with me in paradise. With me in paradise." Aja iwui sermon hi matailāk eina Jishuna khiwui vang tui hi kahāngkhala kaji hi, ithumna khali mi khani ji, Tangkhul tui kashengaliva yomnao khani da hānga. Yomnao khaniwui akatanga mirin, thinanai kahaiwa cross li hokthanglaga leida khalei mirin chili, ithumna kathāda aniwui mirin chili ngashanlaga, kakhanang tharan, ithumna kakhanang tharan, Vareshi akha sāda kathāda response sārakhala kaji hi ithum aja shilāk eina ina chiwui maramli matuikhangaina. Rimeikapta ina, keep your Bibles open with me. Yomnao khaniwui maramli matuisa, yangrumsa. Yomnao khani hi Luke chapter 23 verse 32 li first introduce sāmihaira. Athang amaichanna Jishuna khare tui kahāng chi, "Father, forgive them," da kahāng chi, generally, ithum mikumo katongkhawui vang, public wui vang, na i zanglaga eyewitnesses katongkhawui vang hāngmi kahaina. Hiwui context liva, ara iwui topic hiliva, Jishuna hāngkahai statement chi, phrase chi, ara ana hiwui statement hi eina akhalatta ana hāngkahai chi proof sāki kajina. Khare yomnaowui mirin, awui tui, awui otsak hi ngashanākhava ali ina the ungrateful, unrepentant thief da hongai, khare yomnaopa hili. Ana awui tui hi nganāsa, akshida yangrumsa. Na Khristana kaji maningmala, na khalattala kala inilila huikhuilu da zeida hānga kajina. Zeida. manishilaga, hiwui original tuili Greek tui eina blaspheme sālaga hānga kajina. Mi akhali ngakhuntālaga hānga kajina. Kathemabingna hāngda, hithāda hānga ji. Ana tui matuida khalei, khare yumnaobingna hāngda khalei hi, Jishuli hāngda khalei hi, hi eina ngaraichai ji. Na Messiah na kaji maningmala? Na ithumli huikhui khavai kharāpa chi na maningmala? The King of the Jews na maningmala? Ara chiwui mingpho chi kathao. Na eina ithum ngaraichāda thiurali da kahāng eina ngaraichai ji, chiwui tuiyār chi. Kayākha ritta leira khala chang, Jishuwui vang. Awui vangva, a hi khanang haokada, aruirui okathuiwui manglā, mangli phaninglaga, khanaowa mirin, rāda khalei mirin chiwui vang maphaningla, aruiruiwui vang mang phaninglaga va, machuklaga Jishuli matuida khaleina. Awui vangva khamashung khikhala matheimana. He doesn't care right now at this moment what is true, what is spiritual. Jishuli, Jishu hi khipākhala kajila malailaga va chila interest maleilākla hāngda khaleina. A hi Jishuwui sāshap pangshapla theisālapai. Jishu khipākhala kajila shitsang sālapai. Kha ana matuida khalei hi, awui vangva, aruirui chotchānglaga hokthangda khalei, cross li hokthangda khalei, thinanai atamli hokthangda khalei hi, awui vangva, it could be anybody. Ili hiwui eina kanmishappai kaja, I can call him a king. Yang, iwui vangva a chi awungana dala hāngda khaleina, awui ning phaning chi. He cannot truly acknowledge that the Christ, Jesus is the Christ, the Messiah. Yomnao hipa vangva, ina samphangda khalei shongran hi, ina samphangngayi haida samphangda khalei maningmana. I just want to get down off this tree. Somebody please save me, da kahāngmana. Mahamsangla, humble masāla, Jishu khipākhala da theilala mangacheela matuida khaleina. Kha akhapava, 40, verses 40, 41a chili yangsei, ana hithāda hānga. Shepshi tuiliva, he rebuked him and said, Tangkhul tuiliva chi mazangmana tuiyār chi. Nala ngarai kachā shongran samphangda leilaga Vareli mangacheemala? Iniva, inina sākahai chiwui athei samkaphangna. Mathālāk eina, ava, he acknowledges that he is a sinner on the cross. Thinanai ava atam chili ava, i morei kaphungana da a acknowledge sāi. Verses 41b chili pāta kava. Kha ava, khikha khalāng makhalei mina. He acknowledges that Jesus is sinless again. Amang, a morei kaphungana da acknowledge kasāmang maningla, Jishu hi morei maleimana da acknowledge sāi. Verse 42 li awui tui hi. Jishu nana, nawui wungramli kazang tharan, ili kaphaningungmilu. Jishu hi Messiah, Jihudibingwui kankhamiya Messiah na kaji a shitsanglaga Jishuli, ili kaphaningungmilu da ngakaowa. Awui khamor eina a confess sāi, a thinanai atamli. Yomnao khaniwui khangatei chi theirara. Yomnao khanini ma, kathiwui bichar eina kanmingasakngai khanini. Khipāna thingaira da chong, chithāda. Anini khanini kanmingasakngai. Kha aniwui khangakao ara chi mangatei do shingra. Akhapana, zaida manishida Jishuli mahamsangla, i morei kaphungana da mashitsangla, nemta, matui. Akhapava, a morei kaphungana. Ali mida khalei shongran hi mikhangayina da Jishu hi Messiah na da shitsanglaga, ili kaphaningungmilu da ngakao china. Ithumwui mirinli problems leisera. Hakhamei, teokhamei chiva matheithura. Kha ithum kathāda handle sā, chipa hina khamataiyana. How to overcome it? But how do we handle when problems come? Aja hithāda ithum katongali hithāda machuk ngasak khangaina. Kakhanang tharan, na i hithāda matuipai ko, khareli. Varivara, nana ili leishilaga hithāda semmihailaga, khiwuivang eina, na lumashan kathāyana, Varivarana chilaga ili khiwuivang eina hikathā shongran samphangao, hikathā problem hi khiwuivang eina i hithāda leihao. Or ishi shimkhurli khiwuivang eina hithāda khanang ngasakhao. Okathuili ringlaga meifali kharing thāda kathāda ringngasakhao khala da khamatuili ko. Or maningakha hithādala matuipai. I morei kaphungana, Varivarali lumashanmilu da ngakaolaga kharing maningla, i kalikha mavārarmara, mavāpaimana. Ali hamsanglaga ning ngateilaga popai. Khangatei chi ithum mirin ngaheo yangsa. Kakhanang tharan, which way do we go? Kharepawui thāda zatka, kakhanepawui thāda zat. Varivarali leiman kazang thāda yang, ithum Tangkhulnao tarākha sāda. Varivarali kapo, Varivarali khangakao, Varivarali nganurlaga, Varivara eina i hi level akha ngaraichālaga kasā mi tarākha lei. Ithum kachungkha okathuili, most of the Christians, not only Christians, most of the people think that ithumwui kaphā kasā hi eina, ithumwui righteous life hiwui vang eina, Varivarana ili problem mamipaimana. Varivarana ili ringkaphāmang mira kaji shitkasang mi lei. Kha kaikhava, there are only few people who believes that Varivarawui lukhamashanwui vang mang eina ili samphangda khalei hila, samphangda khaleina da phaning shitsanga. Mathālāk eina machukroksa ishi ngarā. Yomnao khaniwui mirin hi machuklaga, na kachipāli zatda lei, i kachipāli zatda lei. Ara cross chili mai ngareyungsa. Jishuna, "Today you will be with me in paradise," da kakhane yomnaopa chili hānga. Athang Ameichanwui phrase pa chili ana publicly kahāng chi ara hili ana awui statement chili proof sā jina. Because Jishuna ana matuilaga ana proof akhalatta ot masāni jiva kakapik taora dei. What if he says something and he doesn't do it? He's a liar, right? Ina verses hi meditate sāmanlaga, ishi pastor na ili, nawui passage hi kho, nawui topic hi kho da khami atam tharan, I meditated. Ina meditate sālaga, ta tui himangli matuisa jiakhava shirnaora da ina pāluilaga, hili samkaphang hi, the concept of eternity hi shenglāk eina kapimihaida lei. "Today you will be with me in paradise." Yomnao khaniwui mirin chilila, the concept of eternity hi between the lines li mathālāk eina kapimihaida lei. Yomnao khaniwui mirin chi, aniwui khangatei chi, akhapava awui mang, aruirui, okathui hili leida khalei, hiwui vang mang phaning chi. Kha akhapava, okay, eternity wui vang phaningka iva. Iwui katang makhavaiwui mirinwui vang phaningthuka. I want to ask this question to all of us. Ithum okathuili zingkum kayākha sāngda okthuira do? Mostly, aruihonva 75 to 80 jos. Thāda kala mahaiakhava 90 kālapai. Chiva akha khanina thāda kāra. Aruihon ithumwui life expectancy hila suita ngai suita, kaikhana kā, kakazāla chungmei yang. Chiwui vang eina thāda 70 to 75 li haihaosa. Ara kayākha okthuira na, nawui zingkum chi eina ngashanvā yangna, la count sāyangna. 15, 20, 30, 40, 50. Machuk yangsa. We are not gonna live here forever. Okathui is just a temporary home. There is a home that is called eternity after this life. Katang makhavai mirin chiliva, I believe I would rather go with the second thief who asked forgiveness on that tree that day. Ithum Tangkhulnaowui mirin, ithum khalatta, ithum Vareshi akha sāda, eternity wui concept hi maphaningthura, matheivāthura chiakhava ithum yonhaora ko. Hi kachungkha china chiwui vang eina problem shokda khaleina ithumwui ngachaili. That is why corruption is happening. Ngakaida khalei, khaida khalei, ishi eina ashida khaida khalei hi, hiwui vang eina shokserda khaleina. Okathui hina katangana da, thāda matheisāla, thāda kazingram leida leida theisālapai chiva Tangkhulnao kachungkha chi Vareshi sāsāra, Bible pāsāra, church kāsāra jida sermon va nganāshon. Kha nobody gives seriousness to this topic. Ithumwui mirin hi eternity li ngashanlaga, theivālaga, machuklaga, Varivarali, Jishuli leishilaga, ana leikashi thāda ithum akha eina akha leishingarokni chiva, ithum chingri eina okthuisāra. Ithum ringphāmeikhar, shāngmeikhar, mahomeikhar, leiyāmeikharda okthuisāra. Ithum okathuili okthuilaga, Vareshi akha sāda eternity wui vang makhamachuk masāpaimana. Jishu Khristana okathuili rālaga, a rāthimira, kha a resurrect masāsāni chiva, ana claim sāda khalei katonga hi, it's a lie. It's false. Ana claim sāda khalei katonga hi khayonna. Yomnao khaniwui mirin chi eina khanangda khalei tharan ithumna kathāda response sāra khala? Is it only for now, or is it for the future, for the eternity? "Today you'll be with me in paradise," da Jishuna kahāng chi. That is what actually Jesus came to live and die for you and me in this world. But many, many failed to accept him. There's a church called Hope Fellowship in the world. Chiwui pastor akhana hithāda hānga. Varivarana ithumli kasem hi, ali ngayur pamkhavai kasemna. Varivarawui atazan, Varivarawui goal chiva, ithumli ngarumlaga ngaso pamkhavai kasemna. Kala Varivarawui agent, God's agent of reconciliation is Jesus Christ. The phrase, tui, "Today you will be with me in paradise." Na aja ili ngasoda paradise li pamra kaji tui hi is what all the Bible is all about. The reason Jesus came and to live. Where are we as Christians? And where are we as his followers? Do we pretend that we don't know? Or do we go about doing our own lives, doing our own jobs? Ot sāda khalei chi, Varivarali sincerely milaga, shitsanglaga ot sāka? Or maningakha, ithum aruirui vang, a quick money, a quick cash, a quick fame wui vang ot sākhala? Ishāvā hi mangmalāka. Khanaowali ina hi khararchan hi hāngkapsangke. Ishāvā hi mangmalāk, lairikla class 8 eina namang tamai. English tuila mashokmana. Kha every time ishi family worship sāakhava, he is the best, she is the best preacher. Ana best preacher tāshon, ishāvālila ana hen, ilila ana hena. Ishi shimkhurli, iwui chinaongarāli, hithāda ana tamchitheishon. Nathum katam kashili, nathum ot kasāli, nathumwui mirinli, kharing kharakli, Jishu Khristawui cross chili yangkālaga ringlu da ithumli hāngmishonna. Jishu Khristawui cross chili yangkālaga ringhaiakhava, you will not fail, you will not stumble. But whenever we fail, nathumna kongri sālala, Jishu Khristawui cross chili yanghaiakhava, you will always stand up. You will always get up, rise up, victorious. This is my message to you today. Minute 10 phāmang mihaokida atam tāhaira. Aramva Ashang Long, Jennifer Longwui atamliva pastor eina chowkidar mang taisā maphāmara, hili kupsang okay, ningshinaira. Yarui saikorali ringkaphā Good Friday wish sāngailei. Varivarali ningshi, hiyākha atam khamathā atam tharan i khangazan akhalila opportunity khamiwui vang, pastor li, associate pastor li, awui co-workers katongkhali, hiwui church khararnaobing, congregation katongkhali, ngasotnao saikorali ningshi midalei. First, ina kha apologize sāngaiva, i hi Tangkhul mashengmana. Tangkhul ramli marākathu chiwui tungli Tangkhul ngasotnao pāksā malei ji. Chieina iliva Nagamese eina matuilu jiakha matuitheimei kaji Tangkhulliva. Kha chieina i hi certain paragraph va English eina pura matuisāra chieina ili chi kateokha nathumna adjust sāmihaolu da hāngngai. Directly sermon shini leida, I'm sure that every one of us must be feeling tired by now. Chiwui atungli fasting sāi jiakha khangachei eina ithum chotmeida feel sāi. Chiwui vang eina bore masākhavai vang sermon ili assign text li matuihailaga thaklāk eina kupsangvai sāka. Arui ili matuivai khamina third saying of Jesus from John chapter 19, verses 26 to 27. Verse na hithāda hāngngailei, ina English eina pāhaoga. When Jesus saw his mother and the disciples whom he loved standing beside her, he said to his mother, "Woman, here is your son." Then he said to the disciple, "Here is your mother." And from that hour, the disciple took her into his own home. Hiyākha dramatic sālāk kahai atam, Jishuli krush tungli sākathat. Hiyākha sophisticated and symbolic narrative hili Jishu hiwui text na hāngkhangaiva, Jishu kathi atam tharan Jishuna, i thihaowa ji, ishāva ayi kasārva hili, nathumna i thikahaili yangmilu da kahāngmang maningsāmara da hānga. Mathālāk eina text hi pāakhava chimang maningsāmana. It has a very symbolic meaning for all of us, because rather this text or passage affirms the maternal role of mother, Jesus in the new family, Jesus established in the cross sānga. Hi text na affirm kasāpava, hi verse kateonao hili Jesus na redefine the concept of family ji hānga. Or in other words, Jesus broadened the concept of family da hānga. Jishu hi iwui vangva kathāda stand out sākhala jiakha, he stand out for his radical nature. Ava ainli leida khalei chili, ainli stick sālaga khalei mi maningmana iwui vangva. He challenged the Sabbatical law. Sabbath thang hi khikhala masāpaimana jina, ainwui athishurda. Kha ava ain makānda kakazā try mi. He break the boundary of those days. Not only that, ava miwui vang khi phārakhala kaji hi concern leilāk kahai Varivarana. Luke chapter 10, verse 30 to 37 li, Jesus redefined the concept of neighbor. Ithumwui khongnainao hi, ithumwui khamachukliva khongnai jiakha iwui shim next li khaleipai khongnaina da phaningsai. Kha Luke li, 10 wui 30 to 37 li khongnai hi khipā kachangkhat khala kaji Varivarana Jishuna ithumli tamchitheilui. In the same way, in this text, Varivarana shimkhur hi kathā khala kaji thinanai atam hilila ana ithumli tamchitheilui. Verse li yanghaosa. Verse 26 li khayang tharan chi, ithumna khi theikhala Jishu hi first saying, second saying, already athumna highlight sāhaira Jishu hi krush tungli leida khaleina da. Krush tungli thikida, thiraga leida khalei ana yangtālaga ashāvali theiya tangye. Ashāva hi chi atamliva sārāsai, akharla thihaisai tangye. Jihudiwui ayina eina yanghaosa jiakhava, krush li sākathat hi, it's a most shameful thing tangye. Khayaklala khayak meithui kaji akhana tangye. Khi kasā eina khala jiakha, it is not just a crucifixion, but it is considered as a curse from God. Deuteronomy 21:23 li yanghaiakhava, hithāda hānghailei, "Everyone who is hanged on a tree is cursed by God." Jishu hili sākathat, krush li sākathat hiva khonshi kahai mina da sākathatna. Mary wuili athumwui general reaction eina hāngsa kha, Mary should feel ashamed because his son is crucified in the cross. Kha opposite akhana katheiva Mary, awui fragileness, awui weakness chi machitheila, she stood there with boldness and with courage and with faith tangye. Khi kasā eina Mary hi nganingkashap khala jiakhava, not for any other reason, just because he believed in his son. Awui shitkasangwui manga eina Mary chili nganingshapa tangye. Text hi yangtāluiakhava, chithāda hānghailei, "Woman, here is your son." Then he said to the disciple, "Here is your mother." Atam chang hili, ithumna text hi mathālāk eina yangkhava, Mary hi, Jishu hi awui chinaongarā maleimana kaji maningmana. Jishu hi awui chinaongarā lei tangye. Awui chinaongarā lei, kha members of Jesus' family distance themselves from Jesus, not believing in him tangye. Awui chinaongarāva ali mashitsangmana. Awui chinaongarāva awuili manganaingaimana. On the other hand, disciples bing hiva awui shimkhurva maningmana. Kha awui ministry eina haophokta ali shitsanglaga ot sākhangarum. Not only that, kathi atam chitharan chila shitsanglaga nganingkhangarum. Thihaisālala ali shitsangluilaga ministry carry on kasāna tangye. Jesus could have affirmed the relationship with his own brother tangye. Kha Jesus chose not to. Because at this very moment, Jesus saw the relationship built in faith more important than the relationship built with blood tangye. Ashimang eina shimkhur kasāliva, shitsanglaga shimkhur kasā hi important sāmeihaowa. Cross hili Jishuna new family akha bind sāluiya, a family of believers. Not basing on any other thing, but basing on faith and spirituality. Beneath the cross, on that sad, sad day, Mary na disciples bingna awui ngasotnao, awui nao akha shimānhaowa. Kha shikhamān eina ngasoda Jishuna ava naongarā family kathar akha restore sāluiya. Beneath the cross of Jesus, Christian fellowship was born, not just for Mary and John, but also for you and me. Beneath the cross, all true believers became family. Beneath the cross, all became brothers and sisters in the Lord. Beneath the cross, we all became part of the family of God, the family of the Redeemer. Ina question ngahānngai baba, how are we embracing this new family? Family kathar hili nana ina kathāda aruihon accept sāda leikhala, nana kathāda phap tāda leikhala? I'm sorry if I'm generalizing, kha iwui experience wui athishurda Tangkhulnaowui kachungkachāng hi we're very patriotic. Ithum hi, i hi kasāngkha Patkaili tamsai. One thing that I notice is we don't want to mingle with any other fellows. Tangkhulnao jiakha Tangkhul, Tangkhul jiakha Tangkhul. We assume as if this is the only good people in the world. Chimang maningla arui ishāvā hi Sinakeithei pamda leiya. Sinakeithei hi Khongjai Meitei kachungkha neighbors leiya. And they have this attitude, "Eh, Khongjai. Eh, Meitei. ithummangna kaphā thāda attitude lei. And it disturbed me a lot. Khikha lei jiakhava, Varivarāwui amikliva ithum saikora shimkhur akha sāhaolu kajina. Ithum mi khalattawui family liva protective sālāka. Khangatei ithumwui family li mina akha hānglo da, we stand up for them. Are we doing the same thing for our other believers? Thangkha i eina iwui shanao ithum hi Tangkhul church akhali laa vāsālaga church vākāya. Church vākālaga, this sermon was too disturbing that one of my friend walk off. Sadly, avāva hi aMeiteina. Sermon chi kuphailaga khararchan kasā tharan chi ana ili hānga. Aton, Tangkhul church li kāngaina, ishāva Tangkhul sāi da, i Tangkhul rim tuithei da. Kha Tangkhul church li vākā tharan chi, every time they make me feel that I am different. I doesn't belong to this church da hānga. Ili, ila akha on the process of making church leader akha sāi da ili disturb sānai. Ithumwui church hina mili khuirālaga family akhawui feeling chi mishapda leiakha, mili rālaga marāngailuimana church li da khaungwui feeling mida leikhala. Family akha sāda ithum hi church, ithum hi outside of our own native place ringda khaleina. Kachungkha leilei. Nawui shimli rāzangakha mibing china, i aramnao manisālala, ashi shimli kavā atam tharan ishi shim phaningunga da ringphānai da feel sāda leila. Even among other people, ithum hi college li katonga mayarnao ringruma. Na khalatta distance sālaga pamlaga, na shimkhur akhana da athumli nana leishi theilaga pamda leikhala. I think the problem with us is that we expect people to love us so much, and we don't want to love and show the same attitude to other friends. Jishuna kathi hi tharan hi, shimkhur hi awui shitkasangbing vang shimkhur akha sāserhaowa da hānga. Ithum khalatta family li protect kasā tharan, ithum family li ithumna nganingkā khami sāda, Jesus expect us to stand for all the believers as one family. Ningshinaira, amen. Good Friday. Good Friday sāhaoda, kachot kachāng atam sāhaoda iwui tangkatui hi chotlāka chieina thing kahak kashiman thāda zatra chieina hila kaphā akhana da khuiya, kaja Jishu Khristana krush tungli hokthang leilaga ana chotlāk eina hāngda kahai tuiyār ithum discuss or share kasāng sāhaokida, hi chotlala, nganā, manganā theilala, manganā shilāk sālala, phap matākhuirar sālala, yang tākhavai da ningsanglāk eina nganākhavai sāsa, chotlala yang khāngarumsa da, first of all, thāda hāngngaiya. Text li mavāranglaga, ili themkhamei, kala ili mathākhamei, ili shāngkhamei khaleiwui vang Varivarāli ningshiya. Ningshi ja, khangazana mangkhamei hi langsolaga thāda vāthihaoki jina yang. Chieina mangāli mathālāk eina matuimi kahaibing, athumwuiva Jishu Khristawui movie Passion of Christ kathā yanglaga ningyānglāk eina khayanglaga, yanglaga nganākhui thai yang. Kha iwuiva text eina, text ili mikahai text eina iwui explain sāki kaji mong hi thāda ngaraichara. Chikha chotlāk eina sāki kajina, iwui tangkatuila chotlāk eina yang, zatki kajina, action la thāda changmanlaga yang. Rimathuida Varivarāli ningshiya, church wui khararnaobing, pastor khani, kala nathum saikoralila ningshiya, seihā sākhami eina ngasoda ilila atam khamiwui vang. Mikahai text hi ina tangkatui eina akhashi pāshoka. Matthew chapter 27, verse 46. Kha verses 45 eina 46 chi pāga. Ara pung katharukkawui eina thuida pung kachiko eina tangda ngalei katonga tangmangting haowa. Kala pung kachiko maikhali Jishuna panglāk eina vaoda hānga, "Eli, Eli, lama sabachthani? Kaja, iwui Vare, iwui Vare, nana ili khisāda horhaokhala? Varivarali seihā sāsa. Proho Jishu, nana krush tungli leileilakha chotlak eina ithum mikumowui moreiwui vang rāthimilaga, nana hāngshok kahai tuibing ithum arui atam hitharan ngasan ngarumda leiya. Arui atam hitharanlila khangazan eina nawui tui sāki sākida leiya. Nawui Manglā Kathara china ngasomida, arui atam pung hi ithum saikorawui vang sokhamiya atam ngasākida, Proho Jishu Khrista nawui ming singda seihā kasāna. Amen. Amen. English einava, "Why, my God, my God, why have you forsaken me?" jida lei. Forsaken kaji chili focus sāngaiya. Chi matāchaoranglaga tangmangting kahai kaji chili kateomeikha focus sāngaiya. Hi maisā einala explain masātheimara, kha teomeikha ili kasat khami teomeikha share sāga. Jishu Khristana kathāda kayākha chotchāng khala kaji chi haokaphokli Amichānna mathālāk eina share sāmihaira, explain sāmihaira, chi mavāluilala, mavāluiga. Kha chotchānglāk eina chiyākha shipsāda, chiyākha kakhayak samphanglaga krush tungli leida leilakha pung 6 eina pung hiwuiliva, pung 6 wui eina chikoda zangda lei, kha khangatei commentators bingna ngateida zangda lei, kha follow hi follow sākha pung 3. Pung 3 hi tangmang kajina yang, tangmang da hānga. Pung 3 tangkhamang hi khi shokla kaji matheimana, kha pung 3 wui thili pung 9 maikhali tangmangting hailaga chot kachāng chi shipsālāk eina phungkhuihailaga pung 9 maikhali Jishu Khristana chotlāk eina vaokashok, ana mathichaoranglaga khiwui vang, Varivara, iwui Vare, iwui Vare, nana ili khisāda horhaokhala da chotlāk eina vaokashok akhonna. Hili question thāda raise sālaga debate la sāpaisona yang, hi yang topic hi Jishu Khrista Varivara masālaga kathāda thipai khala, thāda topic debate sāpailāk kaji topic akhana, kha chili mavāluila ithumna Varivara, Jishu Khristana khiwui vang eina hiyākha chotngayihaokhala, khiwui vang eina chotngayihaokhala kaji point akha, laga Varivarawui, awui characters, awui quality chi akha, laga ithumna moreiwui maramli Varivarana bichar sālaga, or ithumna khi theingayi khala, khi text eina, or hiwui scene hi eina khi theingayi khala kajili teomeikha focus sālaga share sāga. Chungna pailaga mathāda makazipkhui theimada share masātheila rāvāhaipaisina yang. Chieina da nathumwui kalila seihā sālaga nganāmilu. Horkahai kaji chi, horkahai hi khamathāli mahormana yang, zakkashili hora. Hili, hiwui hili, hiwui scene hi explain sāluila, khiwui vang eina horngayihaokhala, khiwui vang eina Varivarana hiyākha zakshida bichar sāhaokhala kajiwui hili, Varivarawui characters chi ithumna khayang chitharan, awui holiness, awui kathar, awui tharkhamatheng, awui holiness hi compromise masākapai holiness quality chi ithumna thāda picture sāsapa yang, laga justice, awui mashun, awui mashun chila compromise masākapai. Varivara hi leikashina, Varivara hi lumashan katheina, Varivarana pheomi katheina, ithumli text eina kharelila share sāmihaira. Kha leikashi eina justice, pheokhami eina justice hi perfectly thāda equal sālaga ana chi awuili quality chi khaleina yang. Chi ithumna kathāda chok out sākhala jiakha, Varivarana leishilāk sālala, Varivarana leishilāk eina mikumoli semkhuida, shivamna haida, Jishu Khristali rāthikhami, rāthikhangasak kaji hi awui mashun, awui justice, kala awui holiness, hikathā magun khalei hiwui vang eina compromise masāpaithuda leishilāk sāi ji sālala, holiness awui mashun chili compromise masāpaithuda, hi rākatāna yang. Khiwui vang eina rātāhaokhala jiakha, haokaphokli Adam eina Eve na morei sāthang eina thuida kathi kahowui khonsat hina surshonna mikumoli yang. Chieina chiwui atam eina thuida Varivarana ashee tāmilaga, jiakha, sāwui ashee tāmingasaklaga chiwui ahui eina ani khaniwui nakedness chi sākhammilaga relationship chi, fellowship kasā chi build up sāluiya. Laga chi Genesis 3 ithumna pā, Genesis 3 li kapā chitharan, chili establish sākahaina chiwui kathi kaho kaji chi. Yang, laga Leviticus li Mosaic law li zangngasak, laga Israelite naobing, Israel naobingna Vareli katheinao, kala Varena kapangkhui kahaiya mibing china practice sākharā, sacrifice sālaga, morei hāngphatlaga, athumna morei kasā chitharan, phuphayālaga cover sākhami, kala sākhamkhami, sākhammilaga chiwui shitkasang eina practice sārāsumlaga zatrā kasā akhana da ithumna theikhui yang. Chili china perfect masāthu kida, Jishu Khristana athang hānghai thāda, mikumowui phasā khuilaga krush tungli rāthikhami kaji chi, chiwui chi rākatāna. Awui kachot chi, awui shipkasā chi, ningkachot, malung katheng, ningkatheng, yang, khangasei shipkasā, shikafu, kala kakhayak saikora chi krush tungli ana pamda leila khamang maningla kha ali conceive, ali Mary wui wukli zangkhaleoda awui burden chi haophokka da ithumna kapā samphanga. Matailāk eina Gethsemane li ana seihā sālaga chiwui eina matailāk eina awui kachot chi, sairanra chi ashee eina shoklaga, awui kachot chi chithāda rai phunga da ithumna kapā samphanga yang. Awui disciples nala, awui shimkhurnala, awui mibingnala, kala shongfali kazatbing katonganala, laga Vareshimli ot kasābing, pāngmonbing, high priest bing, chief priest bing, ain kathemabing, katonga athang hāngserhaira, katongabing chi, katonga china ali cheilaga, manishilaga, machoru masorolaga, manishilaga, awui kachot kachāng shipkasā chi, kakhang chi, chiyākha kakhang chi, Varivarana avāvawui khamashung, avāvawui mashun chili morei, ithumna sākahai morei china compromise masāpaithuda, chili chiyākha chot khangasakna da kapā samphanga yang. Chili awui leikashi, awui mashun, kala awui kathar khamatheng, kala awui mashun bichar, katongawui awui quality, Varivarawui quality katonga hi, hina moreili rākhangatak atam chitharan hiwui kachot kachāng chi rākashokna da, rākatheina da ithumna kapā samphanga yang. Kha ithumna thāda chili mavā, thāda chiyākha discuss masāluila, thāda ithumna khi theikhui ngayuikhala kaji kha, sorry. Varivara nana ina Varivarali kathāda yanglikhala, kathāda theilikhala, who is God, ya? Laga moreili, moreiwui chakkashi chi, moreiwui sāman chi kathi chi, moreili kathāda nana kathāda treat sālikhala kaji chi question sāngaiye. Laga nawui iwui mirinli, Vareshiwui mirinli, Varivara khamashung khangaronga Varivara, mashun katheiya Varivara chili kashura sāhaokida, kathāda nana Vareshi rin kathāda ringlikhala. Iva straightforward masātheimane yang, iwui personally, laga iva compromise sāzāre. Yes chi khangayi chili no, thāda no chi khangayi chili thāda yes, thāda chishon kaji pa chi yang, thāda laga mina hi apply sākapai jine, thāda simply hi apply sāpai jine. Chikha thāda ngai hiva mamashungmane kaji chi theitheilala, thāda let it be, thāda chithāhaoranu, da, chiwui hi iwuilila tarākha leiye, hi, nawuiliva kathāda, nana kathāda mashunli kathāda bichar sāli, or chila apply sāpai yang, kha Varivara chili khamashung kathara, khamashunga Varivara chili nana kathāda theivālaga, nawui Vareshi rin chili kathāda zatlikhala kaji chila teomeikha machuk ngasakngaiye. Thāda hi machukrumlaga, example sālaga na, example sālaga ili apply kachot chaka kachot chi, Varivarana forsake sākahaiwui kachot chi, chiwui kachot chi, thāda ina, iwui mirinli khina chotmeikap khala da, thāda apply sākhavai da ina phaningyang jine. Kha ili chaka maleimane, ishāva ishāvāla leida lei, shimkhurli kachot kachāngla chakala marārange, chinaongarālila kachot kachāng tarākha marārange. Thāda ili apply kasā atam chitharan ili chaka makachi thāda yang, katheine yang. Kha khangasei chili ina thāda yaronao akha sāda khangasei chili akha hānge. Ithum, nathumli apply sāpai khavai da kahāng kasāne hi, ithum katongana apply sāpai khavai da yang, makaphā achuk kapaiya, khayon khamāng makhaleiya, Jishu Khristana okathuiwui khayon katonga khuiphunglaga krush tungli thikhamiwui kachot chi, khangasei chi, kaikhava experience sāda leire, chikha experience sāda leire, thāda ava avā thikahai, or leikashiva thikahai, zatthuikahai chinala, chiwui khangasei, chiwui shikafu chi apply sāda leire. Kha iwuiva, thāda, ina khangasei kaho hi matheisai yang, matheisāmane. Kha thāda leikashinao leilaga, leikashinao leilaga, kaikahaili, thāda transparent sālāk eina hānghaokiyo. Leikashinao leilaga kaikahaiwuili, chiwui khangasei chi, thāda chi apply, chimang apply sā, chimang thei jine ina. Thāda wuklungli nathumna, nathum experience sāakha theida leire. Chiwui khangasei chi chārala matamne yang, thāda hili, it's very, thāda hili chill sānalaga ice khamangli, mangkazangli, nathum matheikhala hili. Hi kai ya. Something like that. Thāda chili, thāda laktak da irira jine, nathumna apply khangatei ngateina sāpai yang, Varivarawui kachot chi, ngasei, chili lang, thāda china, chiwuina level, chiwuina, thāda comprehend masākapai, yang, matheivā kharar Varivarawui kachot chi. Ithumna arui Vareshi sālaga thāda pairek seklāk eina, chamlāk eina thāda ringkazat chi, ringzatsai chi sālala, Proho Jishu Khristana krush tungli rāthikhamiwui, thāda Varivarāwui mangāli morei sālaga, thāda sāreklaga masākapai, thāda masānganao kapai, ina nana morei sāda khalei chi, chieina thāda cover sālaga miwui mangāli pharekseklāk eina mazatkapai, Varivarāwui mangāli thāda compromise masākapai, chiyākha chakkashi, chiyākha sākashi judgment bichar chi ithumli matāla kha Proho Jishu Khristali, Jishu Khristali tāmilaga, Jishu Khristana rāphungmilaga, awui ashee tāmilaga, awui mirin chi tāmilaga, ithumli lokakhuiya ithumwui mirin kala Vareshi rin ringkhangai kaji chili ithumna thuklāk eina serious sāmeida, chukmachuilaga Varivarā hi awui kathara kala awui mashun chili compromise masākapai. Ana leishilāk sālala, pheomi theilāk sālala, awui grace, awui lumashan kathei hi katang mavai sālala, at the same time, awui bichar chi ana compromise kalikha masāla, ithum nawui iwui mirinli, nana ina morei sālaga or careless sālāk eina ringzatda leiakha, nawui iwuilila Jishu Khristali bichar kasā thāda tākapaiwui chance, tākapaiwui mirin, tākapaiwui apong lei da, thāda hānglaga, chieina katang sāke yang, matang chaoranglaga manothākapai akha khani. Chotkahai saikora chili ithumna sifulaga mapamthuihailaga, ithumna morei sā, ithumwui morei saikora chi chukmachuikhuilaga, sifulaga, or Good Friday thang Varivarāli, Jishu Khristana morei phungkhamiwui kachot saikora chi phaningkhuilaga, sifulaga, chaplaga maleila, kha Varivarāna rāphungthuimi kahai, Varivarāna pheokhami chili mai ngareivālaga, awui tharkhamatheng kala awui mashun chili ithum mashun sātheida, kala thartheida, kala anaolamvak bichar chili mamalaihailākla, ning ngasārmeida, ithumwui step kachivali ning ngasārmeida, okthuithei khavai, ringthei khavai kaji hi ithum katongana hotnāserse kaji hānglaga katang sāke. Saikorana chingri eina nganākhami vang ningshihaira, Varena sokhami sāranu. Khipāmeithui ruichanghaira. Sai kapam sālala ruichanga yang. Ajawui topic hi, I thirst kajina yang. I aruiwui PowerPoint hi ina matheirarmana, kha nathumli ngahānra. Ina ngahān mamanlaga ithum sāmamansa yang. Varivarāli kachungkha ningshiya, ili thāda atam khami vang, kala ishi Tangkhul Baptist Church, Bangalore Church na pastor, deacon, kala church kathānabingna ili thāda atam shokhami vang kachungkha ningshiya. Ajawui text hi ithumna akhashi pāluishitsa, ina Tangkhul tuina pāmige. Chiwui thili, Jishuna ot kuphaira kaji theida, kathara lairik tui chi ungshung khavai, I ruichanghaira da hānga. Chili drakhatheiru kathur tengkot haisai. Chieina athumna chonshi akha, thing akhali khalapkhuilaga, atheiru chungkhuilaga, Jishuwui khamorli sangmiya. Shikasai sāsa. Kharing kathara kasā Akhava Varivarā, nana ithumli nawui manglā china matuimilu, nawui tui hi ili shichinmilu. Amen. Arui ithumna text, John chapter 19 verse 29 hi pāngarumsa. Hiwui Verse hili character khani lei yang. Thāda ithum cinema eina phaninghaosa. Firstly, Jishu. Akhapana soldier na yang. Hi ira changhaira kaji hi tui khanimang e. Kha hili kathuka kakhalat leiya kajina. There is a very deep meaning behind it, behind these words. Ira changhaira kaji hi crucifixion wui intensity hi chitheiya. Firstly, Frederick Farrar na hithāda hānga, "The unnatural position made every movement painful." Thingnara wor, akuing ningshimān kachot chi. Akuing ngathakava phasā katonga ngashei jina. That is the pain. Ithumna experience masāsālala, ithumna historical record khayang chitharan, hi chakshimeithui kaji one of the hideous punishment na da record sāya. Crucifixion kasā chitharan dehydration ultimately follow yang, ashee katonga longhaowa. Ithum langpongda pamsālala tara changa yang. Jishuli tharukshi trial sāya. Chithāsālala, a tara mamangaimana ji. Chi ithumna next slide sāmilo. Khi theido next slide chili? Myrrh yang. Jishuna Golgotha kakashung chitharan Jerusalemwui shanaobingna ali wine mi jidai. That is mixed with myrrh and gold, yang. Hiwui myrrh hi painkiller na jiwo. Laga wine china, it make you unconscious. Chiwui crucifixion chi kazānaida, athumna lumashannaida painkiller Jishuli atheiru hi manglo da miya. Kha Jishuna mazapkhuilaga, "Makhuimara," da Jishuna hānga. Khiwuivang khala jiakhava Jishuna cross li kavā hi with full purpose, yang, with full consciousness, theikazakzaklaga ana cross li Golgotha li vāngaiya. Ana mission fulfill sā kaji hi ning mathingrik eina sāngaiya. Ithum high school li tamleilaga ojāna shaora da theiakhava ithum hi dress kateonao kakashā masangdai. Jacket chila kashāmeida. Report card hi kateonao hunghaiakhava ishāchongarā hi shaowa yang. China chithang yava long pant khani kathum hi sang jina. Kashao chi mazangsi khavai. Jishula ana hi phasāli yupi shaosangra kaji hi theivai. Hi mangaikha kasā chi suithāmeira da theiya Jishuna. Kha a mamangmana. Khiwuivang khala jiakha, there is a purpose behind it again. Again, hiwui Jishu Khristana tara changa kaji hi, it points to another level of humanity. Ithum athumna, ameina hānghaira yang. Jishu hi 100% Varivarana, 100% human na jira. "Father, forgive them, for they do not know what to do." Hi Varivarawui divine act na. "You will be with me in the paradise." Hi divine act na. "I am thirsty," kaji ithum. It's very much human. Jishuna ira changhaira kaji hi phaptāmeikhavai ithumna John kapā chitharan, "Ivāli ina mikahai tengkot chi i mamangmarala?" Jishuna ngahānka yang. Ali Rome sarkarna soldier bingna rāthukkhuira chitharan Peterna khai eina defense sāra da sāi. Kha Jishuna, Avāna ili mikahai tengkot chi i mamangmarala da Jishuna ngahānkai. Jishuna Bible hili khani two times ruichanga chi identify sāyang. Firstly, ithumna John 19 wui 29 chili hāngngaira, kakhanepana John chapter 4 verse ithumna 4 pākazat tharan ana Samaritan well chili yang. Samaritan wui shanaoli, ili tara khamilu da. Ithum next slide sāluise. Nathum khi thei chi? Samaritan woman eina Jishu thei yang. Aja Jishu Khristana i ruichanga kaji hi kapā chitharan ithum contradictory sā chila. Why? Ina verse hi pāshok yang. Jishuna Samaria ngaleili marāpaimana. Jews akha ngasāthuida, kha ana theitheilaga Samaria chili, ngalei chili khavāna. Chi ana shanaopa chili, Samaria shanaopa chili encounter sākhangai eina Jishuna chi vāsangkaphang china shanaopa chili. Chi vāsangkaphang chitharan Jishu Khristana tara poi, Samaritan shanaopa china, iva Samaritan naona, Jews naobingli tara mamimana. Ili tara milu. Mamimara. Thākhava Jishuna thākha ina nali tara mira. Maruichanglākluimei chi. Thākha, oi, thākha iliva tara chi ilila milu, ila marātāngailuimana da pokhui yang. Hili ithumna, arui Samaritan shanao eina Rome wui soldier hi Jishu Khristana tara changa kajina athumva, ithumwui literal tara kapā chi phaninghaowa. Jishu Khristana i ruichanghaira kaji tharan soldier akhana shālaga tara chi shimānga. Kachikathāna ruichangakha iwuili rākhuimanglu. John chapter 7 li rāzangluiya. Jishu Khristana iva uruwui tarana. I am the living fountain, the living water da hānga. Kha cross kakā chitharan, I am thirsty kaji hi kachungkhana question sāya. But what is Christ thirst for, yang? A kachangkhat tara changkahai khala kaji hi ithumna kachungkha study sāya. A tara changkahai chitharan, ithumna next slide sāluise, yang. Khi theitho. Khi theitho. Kazei eina chi shoka yang. Ithumna biblical account kapā chitharan, Rome wui shipaibingna hyssop plant da yang, khuilaga chonshi chi chimhailaga Jishuli khamorli sangmi chi. Jishu hi Passover thang, Friday thang hi Passover thang sā china, a chithang chili thi china. Ithumna ancient Israel wui history kapā, ungpā chitharan, Passover hili ithumna death angel na naomayara rākakhui chitharan, Israelnaobingna khi sādo? Lamb wui ashee china shimli toisera yang. Ithumna next slide chi sāse. Hi hyssop plant na. Hi herbs akhana yang. Hi herbs hina ithumwui Israelite wui shim chili lamb wui ashee china teiakhava, angel of the death na shim chili pass masāmana. Jishuna Golgotha cross tungli khalei chitharan, Roman wui shipaibingna hiwui plan hili, awui branch khui jide, awui branch khuilaga Jishuli chiwui eina tara mimang ji chiwui branch eina. It have a very theological significance, yang. Khare asheewui lam eina kanmikahai chi, aruiva Jishu Khristawui ashee china rāngatangmi chiwui theology na yang hi, John na khuishok khangai hi. So we don't need another sacrifice of lamb. Every year, Jewish bingna Passover celebrate sāya, lamb chi sacrifice sāya. Kha Jishu Khristana, ana cross tung hili thimihailaga sacrifice kasā hi, ana hi, that is kupkahaina. That's the complete sacrifice. Chieina Paul na Corinthians li thāda kapi, Christ died for our sin in accordance with the scripture. Chieina ithumna kapā chitharan, thākha Jishu Khristana na ru changing ji hi, it may not be the literal tara ru kachangna. Kachang maningmei da ithumna phākhui. Khiwuivang khala jiakhava tara hi ali offer sāya, mamangngaimana. Kha Jishu Khristana tara mangngaiya kaji hi scripture fulfill sākhavai ngasāya da hānga. Ithumna Psalm 63 kapā chitharan, ili athumna poison food miya, kala sour vinegar miya da hānga. Chi Vare Jishu Khristana kharā chitharan 333 prophecy hi fulfill rākasāna jina. Tuiyār khani mangai, kha Jishu Khristana fulfill, Varivarāwui tui hi kayākha sakta khuikhala chi, cross eina tangda ana fulfill, thinanai kasā atamli fulfill sāmi jina. Ithumna thirst sāi kaji hiva, ithumna Psalm li, Varivarāli long kasā chitharan thirst da ithum shitsanga. Varivarāli khangakao, Varivarāli kapona. Jishu Khrista hi ithumwui vang, leishina kahaiwui vang ana thirst kasāna ji. Crucifixion chiyākha chotsālala, kayākha khayak sālala, ngasotnaona betray sāhaisālala, thai ruchang sālala, awui katonga chi, it was overshadowed by his love. Jishu Khristawui leikashi china hi katonga hi overshadow sāshi. Arui painkiller eina tangdala mashaimana. Why? Because ithumli the perfect sacrifice, the perfect lamb signifying sāngasakngai ana. Samaritan shanaova china kachangkhat uru tara hi ana Varivarāli khuikasang chitharan awui mirin ngakhaikhang kachei khuiya. Aja zimiksho ithum hili rākazang katongkha, ithumwui thirst hi ngateisera. Sometimes ithumwui mirinli kashāng kathemla sāngaiya. Miwui mangālila acceptance la kachungkha ningchānga, thangkhameila kachungkha ningchānga. Ithum hikathāli hili phākakhui chitharan, ithum Varivarāwui kachangkhatwui thirst chi ithum maphākhuirarmana. Katang makhavai tara kaji hi ithum Varivarāna mikahaina. Crucifixion hi kayākha chotda kaji hi ithumna experience sāsālala ithumna Varivarāwui tuina shākhi sāmikahaina. Hina khamat phangā word na. Seven words yang Jewish wui tuiliva. The seven is a perfect number. Chieina ithumna 666 chi hi imperfect na china. Aja ithumna seven point matuihai hi is everything is perfect. Varivarāna tui hithāda matuishok hai is a perfect plan of the heaven, perfect plan of God. Chieina Jishu thira kaji hi Pharisee bingwui plan maningmana, Judas wui plan maningmana, or Pilate wui plan maningmana. It is the plan of God so that human beings are redeemed and Christ become the perfect Lamb. Varivarāwui tui Varivarāwui thirst kasā hi ithumna pailāk eina makhuisa. Kha Varivarāna ringkachikhai hai thāda ithum khuilaga Varivarāli shaingarumlaga mangarumsa. Ningshiya. Moshunna maningngailāk kahai khararchan akha kahāng lei. Chipi akha hina ara Tangkhulnao tangmangting kahaili pida leilaga sāmachitra da vāya je. Sāmachitra da vālaga ara khamong chi chet vāsholaga alung yangkasang eina tangmangnaida chipipa chi ngacheelaga yamshok haowa je. Hi ana ishi pamkhanganaoli hāngshong chi akha leina. Ithumna da teokha refresh sāsa da kahāngna. Rimeithuida ithumwui Kasā Akhava Varivarāli ningshiya. Hikathā sākhamataiya atam, kala pulpit hi samphang ngasakhui vang, kala ithum church wui kathānabing, program committee bing, nathumli ningshiya, atam hi chikākhami vang. Arui topic bing hi kachunga hi kateonao ngaruiseraida, kashat katong haimilaga chili masāzila zatlu chiva ara eina zatda khalei, chotlāk eina zangrokda khaleina ishi hi. Da kashap eina tangda iwui topic hili rinlaga zatkhavai sāra. Ili mikahai topic na "It is finished." Ngachang haira jina. "It is finished" ji, "Fasting is finished" ji si je, da kayākha ringphāmara ithum. Chongrok haira ya. Kha Bible li hāngkahai "It is finished" kaji hi matailāk kahai tuiyarna. Jishu Khristana hāngkahai tui ngachaili sakmeithui kaji tuina da hānga hi. Arui, ina akhashi pāmiki Tangkhul tui eina. John chapter 19 verse 30. Jishuna atheiru chi manglaga ngachang haira da hānglaga khaksui kuimashun sangda thihaowa jina. Ithumna, okay. Varivarana okathui kasem hi purpose leilāk eina, mathālāk eina shape sākazakzaklaga, awui kuingatok mathālāk eina shichinlaga okathui kasemna. Chithākhameina mikumo ithum hila awui zakyui khuilaga mathālāk eina, perfect sālāk eina kasemna. Mikumo ithum hila. Kha mikumo ithum hina Varivarawui kahāng manganāla, morei lung chili tāzanglaga Varivarawui eina tāthuihao. Kha Varivarawui eina tāthuihai sālala Varivarawui leikashi chiva atam chida leichinga. Varivarawui leikashi chi mangacheimana. Chieina Varivarana mikumo ithumbingli leishinā haokida awui naomayara Jishu Khrista chi awui pamkhong chi, wungpamkhong chi hirailaga mikumo ithumbingli moreiwui eina ngatangkhui khavai chiho kharāna. Kala ana Varivarana, Avā Varivara china ali mikahai ot ngarut saikora chi tāzak tārak eina sāser kahaiwui thili, aja zimiksho Good Friday hili ana awui mirin chi naolāk eina cross tungli shaoshanlaga awui mirin chili chikat khamina. Arui skit sākhamibingna mathālāk eina ithumli chitheimihaira. Athumwui skit kasā chi chilākmana. Athumna kupkasang atam tharanli Jishu Khristali shaokathat, ithumwui morei katongana ana khuilaga cross tungli kashao, kashan chieina awui mission katonga chili kakupna. "It is finished" kaji hi Greek tui eina tuiyār akhamanga je. Tangkhul tui einala akhamanga. Tangkhul tui eina ngachang haira. Or hi ithumna Bible kaikhaliva "It is completed." Kachikathā translation liva "It is accomplished" da hithāda ngatei ngateida hānga kha, ina hili mayākhangaiva scholar akhana hithāda hānga. "It is finished" kaji tuiyār hi, it is the briefest yet fullest word spoken by Jesus from cross da hānga. Shumeithui kaji ngasā sālala, mataimeithui kaji, vāshungmeithui kaji tuiyār Jishu Khristana cross eina hāngkahai chi hina da hānga. Kala German wui scholar akhanala hithāda hānga. "It is finished" kaji tuiyār hi the greatest and most momentous word that was ever spoken upon earth since the beginning of the world da hānga. Tuiyār matuikahaiwui ngachaili hakmeithui kaji kala mataimeithui kaji tuiyār chi, "It is finished" kaji hina da scholar akhana chithāda kahāngna. Mashunglāka, Jishu Khristana sākahai saikora chi hi aja declare kasāna. Awui, ana cross tungli leilaga. Thākha, "It is finished" kaji hi khili kahānglākhala kaji ithum hunakha machukngarumsa. Jishu Khristana cross tungli shaoshangkahaiwui thili, thihaoki kajili, "It is finished" kaji tuiyār hi, a hi mayuithura, iwui mirin hina kuphaira kaji chili kahāng maningmana. Kha, "It is a cry of victory" da hānga. Ana ina yuihaira, khayuiwui khangavao, khayuiwui chapkhangachāna da hānga. Kala "It is finished" kaji hi ana moreili, okathuili kala Satan chipili ana yuihaira kajila chili zangda lei. Kala Bible li hāngkahai katonga achang speaker nala hānghaira. Fulfillment, Jishu Khristawui maramli hāngkahai katonga chi ana cross li thikhami hi eina fulfill sāhaira kaji chili kahāngla zangda lei. Kala khamataiava, "It is finished" kaji hi finish the work of salvation dala hāngda lei. Jishuna huimi khavai, huikhami khuikharā kala mikumo ithum moreiwui vang eina huimi khavai awui mission hi hili complete rāsākhamina. Matailāk kahaiva, Varivarana Jishu Khristali ngatei ngateida sākhavai mi, kha khamataiava morei kaphung ithumbingli huikhavaina. Jishu Khristali mikahai purpose katonga chi ungshunghaokida, Jishu Khristana aruiwui mission, Varivarana ili mikahai purpose katonga chi aja hili complete sāhaira, "It is finished" kaji hili chili kahāngna. Kha arui ithumna question ngahān chi, "It is finished" jilaga ithum kasai kapamhaola? It is finished, but it is not over. Vareshi ithumbingwui vang Jishu Khristana ithum moreili ngaphumhaokida hi ara ana moreili yuimihaira. Kathiwui eina ithumli ringngasak khavai katonga ot ana kupsangmiser kahaina. Ithumli huikhui khavai katonga ana cross li kupsangmihaina. Ara taida khalei hi ithumwui duty na. Jishu Khristana sāmikahai saikora chi ara ithumwui mirinli ithumna fulfill sāmamanki kajina. Jishu Khristana cross li kupkahai chimang eina vaihailaga ithumna khikhala masākha Jishu Khristana thimikahai hila kankhana maleisāmara. Ithum Vareshiwui mirin kharing hiya journey na, it is a journey ya. Kala ithumna kazat atam tharanli atazan chi vākashung hi khamataiyana. Atazan chi vāshungra jiakha ithum hi Varivarawui ningkachāng chili kazat hi darkar sāi. Kala chimang maningla, ithumwui mirin mang maningla, Varivarana ithumli purpose leilaga chihora kahai, awui ming tekmatei ngasak khavai hikathā hila katonga zangsera. Hi ithumna mirin, ithumwui mirin atazan chi mathālāk eina kupsangsa jiakha ithum kathāda sārakhala jiakha Jishu Khristawui eina ithumna tarākha tamkhuipai kha eina ithum katongali tuiyār kathum phaningung ngasakngai. First chi, know why we are here. Ithum khiwui vang eina okathui hili rāhao, Varivarana na ili khiwui vang eina okathui hili chipamhao kaji hi theingayi. Jishu Khrista hi Varivarana purpose leilaga chihoda khalei hi chi shenglāk eina thei. A hi okathuili, okathui moreiwui eina huikhui khavai kala awui mibingli huimi khavai kharāna kaji hi chiwui purpose chi theida ana mathālāk eina ot sāi. Ithumlila Varivarana purpose leilaga chihokharāna. Ithum kachichāwui ot ngatei ngateida leisālapai. Kha khamataiya purpose iwui theikakhuiliva, ithumli Varivarana awui ming tekmatei ngasak khavai, kala awui ming chi ithumli mi kateili chishatlaga sokhami samphang ngasak khavai, kala ithum Varivarali fellowship khaleimang maningla, ithum mikumobing hila fellowship leilaga khalei hi Varivarawui ningyāng kahungnei da khuiya. Da hi ithumli Varivarana hi sāngasakkhangai hi, ithum chi Varivarana sāngasakkhangai chi ithum chi tamkhuira. Kakhaneli obedience. Jishu Khristana kazingramwui eina kharā hi Varivarawui kahāng nganālaga kharāna a hi. A Varivarana Jishu Khrista laga, a mikumo akha sālaga Varivarawui kahāng nganālaga kharāna. Ithumna hili leida khalei hila, Varivarana ithumli purpose leilaga chihorāhaokida Varivarana sālu kaji hi ithum sāngaiya. Ithumli Varivarali leishilu, kala nathum khalatta leishilu, kala mibinglila, nawui khongnainaolila leishilu kaji hi ithum chili rinlaga kharing atam tharanli ithumla Varivarali, Varivarawui commandment chi ithumnala obey sālaga kharing atam tharan Varivarana ithumli ningyāngra. Kala awui mission chi ithumnala expand sāmamānlaga, Jishu Khristawui mang eina matangaila ithumna expand sāmamānlaga kharing chilila zangda lei. Kala hili third chi ina ithum katongali phaningungngasakngai suffering. Willingness to suffer, ya. Jishu Khristana okathuili kharā hi ringphālāk eina rāokthui khavai kharā maningmana. Kha Varivarawui purpose chi ungshung khavai, kala kachot kachāng hi phunglaga ungshung khavai Jishu Khristana hili kharāna. Ithum Vareshiwui mirin hi kachot kachāngna chungmei. Marakhali ithum chotnā kahai atam tharanli Varivaralila complain sāi ithum. Varivara na kali vāhao? Na Varivarana jilaga ili khiwui vang mangachonmithu kaji ithum toilāk eina phaninga. Suffering is part of our Christian life. Ithum hi mamalaisa. Jishu Khristana hiyākha chotmi kahai chi ithumwui mirinlila reflect sāngasakngai. Khararchan hi nathum katonganala shāhaira leira. John Stephen da. Arui 1969 wui Olympic Mexico li khangareo atam tharanli, Tanzania country hina ali khu chiwui representative sāda chiho khavāna. Ali chiho khavā hi marathon race li zangkhavai kachihona. Athum hi 42 kilometers hi yongki jina. 42 kilometers khayong hili athum hi yongmamānda leilaga 19 kilometers va complete sāhaira athum. Chili yongrumda khaleibing hili ngataklaga ali malaina aphei sāsāhaowa da hānga. A hi mayongrarthuwa. Ana mayongrar sālala thuilaga ngairon eina sāmamānlaga i hi kuplākra da a hi race chi ungkupsanglāka da hānga. First kakhuipa china khayong hi 42 kilometers hi ana pung 2 minute 20li kupsang kahaina. Kha John Stephen hina zatmamānlaga kupsanglākra da ungkupkup hi, a hi pung 3 minute 25li ungkup kasangna. A khaungliva zimikla tunhairasai je. Zimikla tunhaira, mibingla kachunga ungserra. Stadium or chili leida khalei mila kateonao mang taida lei. Kala television crew bingla kachunga zatserhairasai da hānga. Naolāk eina ali mibingna khangahān atam tharanli, na khiwui vang eina mayuimara kaji theitheilala, khiwui vang eina yonghaokhala, phei sāthuihailala yongshonhaokhala da kahāng atam tharanli, ana hithāda ngahānkai. My country did not send me 500 miles to start the race. They sent me 5,000 miles to finish the race, da ana ngahānkai. My country did not send me 5,000 miles to start the race. They sent me 5,000 miles to finish the race. Vareshi ithumwui mirin hila china. Kachikathāna hithāda hāngshong ji lei. Vareshi mirin hiya, it is not about winning, it is about how to finish or finishing well da hānga. Kupkasang, mathālāk eina kupkasang hi Varivarāwui ningkachāngna. Ithumna Bible lila example tarākha lei. Mirinli mathālāk eina haophok hailaga, Varivarāna purpose leilāk eina chipam kahai mibingla fail sākahai tarākha lei jina. For example, King Saul. Varivarāna Israelnaobingli nana yangsanglu da awunga sāngasak kahai chi, Varivarāwui kahāng manganāla zatthuihaokida awui anao lamshong mathāda makupsangla awui mirin chi chieina vaikahaina. Ithumna New Testament li yangakha Saul hokasā Apostle Paul, ana khi hāngkhala jiakha, "I have fought the good fight, I have finished the race, and I have kept the faith," da ana hithāda kahāngna. Ithum Vareshiwui mirin hi haokaphok hina maningla kathāda kupsangsi khala da chili focus kasāpa hina phāmei. Varivarāna na ili purpose leilaga chihokharāna. Kala ithumli purpose leilaga chihokharā hi mathālāk eina kupkasang hina akachangana. Jishu Khristali Varivarāna okathuili chihorhaira, purpose leilāk eina. Kala Jishu Khristana aja ithumna text sākahai hili declare sāya, "It is finished." Ina sāran katonga, ina sāmiran katonga, ina huimiki kaji, kala okathuili yuiki kaji, moreili yuiki kaji, katonga chi sāmihaira da ana hili declare kasāna. Kala Apostle Paul nala, ina sāki kaji katonga chi i kupsangmihaira, i kupsanghaira da chi porsālāk eina anala declare sāya. Arui ithumna John Stephen wui khararchanli khanganā thāda, awui country na ali shitsanglāk eina, purpose leilāk eina, finish, race chi finish, or yuikhavai kachiho chi ana country chili faithful sālāk eina purpose chi theilaga, chotsālala yuilākra da zatda khalei thāda, ithum Vareshiwui mirin hila chi papamei. Jishu Khristana aja ina kuphaira kaji tuiyār chi khuilaga ithumla, na ili chisin kahai, na ili Varivarāna semmi kahai chi singlaga, chili yanglaga ithum hi kupsanglākra kajiwui ningrin chi leilaga zatsa ithum kharing atam tharan. Vareshiwui mirinli kupkasang hina kachangana, mi tarākha fear sāi. Ithumna aja, "It is finished," Jishuna hāngkahai thāda, ithumna naoda ithum mirin akup lamshongla, "I have fought the good fight," da hāngkashapa mi avāva ngasāsa ithum katonga. Ithum mirin hi akha ringlaga, ithumwui atazan chi mathālāk eina mavāshungrakha, Vareshi kasāwui kakhalat maleimana. Chieina ara Jishu Khristawui cross chili yanglaga, ithumnala naoda ithumna kupkasang atam tharan, "It is finished. I have fought the good fight," kaji hāngshap khavai Jishu Khristawui cross chili yanglaga ithumla ringsa kaji shingnakha satsangngai, ningshilāk haira. A very good afternoon to you all. Rimeikapta ithum saikorawui Kasā Akhava Varivarāli kachangkhat ningshiya. Aman saklāk kahai zimiksho hi khuirāmiluishitta, ithum akha eina akhali ngasolaga fellowship pamrumluishit khavai, mirin kathar kala opportunity kathar khamiwui vang, saikorawui vang ringkaphā fellowship ngasāranu. Iwui aming Jennifer Weza hoi, i Jessami naona. Chiwui vang eina iwui Tangkhul tui hi mashengthu kha va, please understand that. 2018 TBCB Palm Sunday, Good Friday kala Easter Sunday wui program committee li zangda khalei members bingli ningshilāk haira. Iwui khangazan tarākha leiya, and on top of that, i hi Tangkhul tuila mashengnāmana. Which was and which is and which will be my greatest drawback. Thāchilala, ilila atam khamathā hi chikā khamiwui vang ningshilāk haira. Aja va kashap eina tangda, even if I cannot share in English, greetings chang hi va Tangkhul tui eina greetings mikhavai sāsa da ila hotnalāk china. Kha mashodala tarākha matuishok haira sāra, ili pheomilu. Iwui mangāli matuimi kahai speakers bingna thuklāk eina ichichāwui tuipongli, chichāwui portion chi pheilaga ithumli mathālāk eina tamchithei kahaiwui vang nathum ningshilāk haira. Varewui sokhami nathumwui tungli tāshungmiranu. Jishu Khristana ithum morei kaphungbingwui vang krush tungli thikhami zimiksho Good Friday hi personally iwui vang va leishilāk kahai, kala ringphālāk kahai zimiksho akha ngasāya. Khiwui vang khala chiakha, ina morei kayākha sāsai chilala, from eternity to eternity, Jishu Khristana krush tung chili iwui moreiwui leiman chi runmiya. Christ has paid the ransom for my sin, and in exchange for his battered body and his bloody death, My chains have been freed, and on top of that, those chains have been removed from me. And I have been promised eternal life, just as much as all of us have been promised eternal life. And if we have faith and belief, I do believe that there can be no greater celebration than the fact that we have been forgiven every moment. Whoever we are, wherever we are from, if we have faith and if we have belief in the power of Christ and power of the cross, we know that we have redemption and we have redemption, salvation in Him. Personally reflecting, I believe that the day of our Christ's death on the cross is the perfect day for us to celebrate His birth, His life, as well as His ministry on the face of this earth. It is also a perfect day for us to remember the incredible way in which He embraced humanity, despite the divinity that was inside of Him. The day that Christ died on the cross, which is today, it is a perfect day for us to remember His faithfulness, His friendship, His trust in us as His disciples. And above all, it is the day that gives us the eternal hope that death has no sting, because Christ has conquered death and rose again to prove that there is continuity even beyond darkness. Through the portion that has been allotted to me, the simple message that I want to bring forth to you this afternoon is the message of trust. The seventh saying of Christ as He hung on the cross, as found in Luke chapter 23, verse 46, reads, "Father, into your hands I commend my spirit." However, I would want us to begin reading this passage from verse 44 onwards. It tells us that as Jesus died, there was a great darkness, the sun stopped shining, and it was as though the sun itself could not bear the look upon the treacherous deed that human hands had done. And the world remained ever dark on the day that it decided to banish Christ, its Savior. After this, we see the account of the temple veil, that is, a temple curtain rent into two. It was torn into two. This was the same veil that hid the Holy of the Holies, the place where no one else was allowed to enter except the high priest, that too just once in a year, on the Atonement Day, to make sacrifices for the sins of the people. The tearing of the veil or the curtain stood as a strong symbol that spoke of how God's presence, which was until then barred to people, was thrown open to all. That means for all of us, irrespective of time, space. As though the heart of God, which was hitherto hidden, was laid bare for all of us to see as well as feel. The birth, the life, and death of Jesus tore down the wall that separated and concealed God from people, and on the cross did humanity see the love of God as never before and never again. "Father, into your hands I commend my spirit," is the prayer that was on Jesus' lips as he died. We find that this is the same as the content of Psalm number 31, verse 5, with the word "Father" added to it. That verse was the prayer every Jewish mother taught her child to say the last thing at night before the threatening darkness came on. Jesus made this prayer even lovelier, for he began this prayer with the word "Father," which clearly portrays that even on the cross, even as he suffered, Jesus died like a child falling peacefully asleep in his Father's arms. Jesus, in his final moments on his journey on earth, did not speak huge words. He did not say any large words, nor did he engage in any philosophical debate. He just uttered the words of the first prayer that he might have ever learned, the prayer that gave great comfort to his soul in his last painful moments. In this prayer that makes up the seventh word from the cross, we see that it is a prayer of communion with God. It is a prayer of confidence in the power of God. And finally, it is a prayer of commitment. Jesus entrusting God to prosper the work that he has portrayed on the cross. He deposited his soul, his love, his life with the Father. He is our own Father, in the total knowledge that in his Father's hands he was safest and most comfortable. "Father, into your hands I commend my spirit." Though this was the last saying of Jesus on the cross, It commences a brand new beginning for all of us. It is in this last saying that we find trust, we find comfort, as well as security. Through trust, Jesus committed and entrusted himself to God for safekeeping. The comfort that Jesus knew he would find in his Father's arms, it tells us of how Jesus was assured that he would find complete rest in the hands of the Father, a reassurance that everything would be all right. Jesus knew that there is security in the hands of the Father, and he wholeheartedly welcomed this security as he died on the cross and pronounced, "Father, into your hands I commend my spirit." In commending his spirit to the Father, Jesus permitted trust, he permitted comfort, he permitted security. And now, as a reflection upon the seventh saying of Christ on the cross, let us try to examine the word trust from the perspective of the Christian life that we have today. Many of us live the same way. We are Christians and we go to the church and proudly claim to be having hope in Christ in all things, and yet it is usually that we all spend a lot of our times being upset about things we can do nothing about. We experience feelings of guilt and condemnation most of the time, and we have no peace of mind. I find that we live our lives in constant worry, dissatisfaction, and fidgeting. This tells us that we must make a radical transformation and renew our trust in God. Trusting God simply means to believe that He loves us, He has the power to help us, He wants to help us, and He will help us. Sadly, today we are unbelieving believers most of the time. We trust our own capacities, we trust our friends, our family members, our bank accounts, even the stock market, and we sometimes even tend to trust the government more than we trust God, His capacity, and His promises. Most of us come to church, hear what we should do, go back home and try to do it on our own. Most of us usually end up desperately telling God how hard we are trying to do what we need to do, all the while leaving God out of this struggle that we go through. God, in all His faithfulness, however, commands us to put our trust in Him and put our confidence in Him at each and every single moment of our lives. On a personal note, I have always had this habit of trusting myself too much. Not trusting, but trusting myself too much. But I can assure you that I developed this habit through years of trusting people, getting hurt, and finding out that I could not trust anyone. I believe that many of us here have been through or have gone through the same kind of experience. You trust someone, but that someone breaks your trust, and you just develop this habit that you cannot trust anyone except yourself. This kind of habit that I developed, this made me somehow build this belief that if I want to do something right, I must do it myself. And if I don't open my heart to anybody or seek their help, they cannot hurt me in any way. I never realized that this mindset was indirectly keeping me away from trusting God as much as I should completely. And once I realized that it was a bad habit, I knew it was dangerous, and I had to break this bad habit. And once I really realized that I did not want to live my own life and understand things on my own way and my own terms, I experienced God's hands in my life, and it took a totally different turn. This is from my own experience. Today, I can boldly say that I have encountered too much of God's faithfulness to still keep believing that I should trust myself and I should keep to myself and nobody else. And this newfound trust in God has enabled me to experience more of God's perpetual love, His careful concern, as well as His selfless providence. Once our trust in God is built, it is no longer difficult for us to find comfort and security in the person of Christ and the person of God. With total surrender and utmost trust, Jesus commanded himself and his spirit to the Father. Today, let us read Luke chapter 23, verse 46, alongside Proverbs chapter 3, verse 5 to 6. Let this proverb become our driving force. As Jesus trusted his Father enough to command his spirit and his soul to him, let us trust in God with all our heart, never lean on our own understanding, and allow God to direct our paths. Let the message of the cross from over 2,000 years before become a message of trust, a message of comfort, a message of security for us today and also for all the days to come. I have realized that trust becomes the foundation of every relationship. Trust becomes the foundation of our relationship with God, our relationship with Christ, marital relationship, friendship, any sort of relationship that we nurture in life, it is based on trust. And if we do not have that trust, it is difficult for us to build that relationship. The first thing that we must do is we must become trustworthy ourselves, and then only we are able to trust somebody else. As we remember God's faithfulness over the years through this redeeming day, through the day that Christ has died for us and our sins on the cross and ransomed, the day that gave us the key to open new doors and find new meaning in the challenges, sufferings, as well as the celebrations of life, let us trust in God and trust in His promise that if we call unto Him, He is always there for us and He will never fail us. I pray every experience that each one of us encounter, be it good or bad, becomes all the more reason for us to believe that God is working in us and among us each and every single day. May the good Lord bless us all, even as we celebrate this Good Friday. For me, it is always a day of celebration because I know that I have been redeemed and I know that I have a space in the salvation of Christ. So let us, as we celebrate this Good Friday, may God continue to bless us. And before I take my seat, I would like to say a short prayer for all of us. Seihā sāsa. Through the love reflected on the cross, our sins have been forgiven. The doors of paradise have been opened for all who believe. And we have received the promise that we are safe in God's hands. For all the days of our lives, may we reflect the love of the cross, with hope as an anchor. We say this prayer in Christ's most precious name. Amen. May God bless us all.